Hei, tere tulemast Randrilusse. Täna ma tahaksin näidata, kuidas paigaldada kunstripsmeid, sest meie kevadises tootekarbis The Colors of Light olid osadel meie tublidel boksitaridel sellised ripsmed ja ripsmeliim. Nii et vaatame, kuidas me need paigaldatud saame. Karp näitel ja selline, väga süke hea selles mõttes kotti pista kuskile kaasa haarata, et siin on tagasi selline aukene, siit saame põhimõtteliselt näpuga lükates selle põhja kätte, et saab ripsmed kätte. Siis järgmise asjana tuleks nad siit lahti tõmmata. Kas siis näpuga siit niimoodi tõmmates või nurgast kinni võttes. Kuna nad on uued, siis neil on selline väike liimiriba juba küljes. Ja see natukene tegelikult teeb raskeks selle äravõtmise, sest tegelikult kui niimoodi sakutada, siis ma ei tea, kui hästi siit näha on. See liimiriba on või ütleme lashband selline on üpriski läbipaistev, et ja neil on sellised hõredad vahed sees, et kui hakata kiskuma ühest otsast, siis ta võib tõmmata need ripsmekesed sealt paigast ära, et võib-olla lihtsam isegi on nagu vajutada lihtsalt näpuga alla ja üritada ta niimoodi lahti võtta, et siis läks oli näha. Et võtta ta siis niimoodi siit lahti, siis põhimõtteliselt ei riku nagu seda paigutust endal ära. Järgmise asjana, kui nad on meil käes, siis vaatame, et meil siin liiga palju liimi küljes ei ole. Siis tuleks neid natukene niimoodi jõnksutada. Kuna nad on värske paar, siis see annab meile teeb nad nagu palju pehmemaks, et nad vastavad siis, kuidas sinu silmakuju on, vastavad sellele siis kohanduksid. Muidu kui nad on natuke kanged, siis on raske neid päris täpselt paika saada ja siis nad jäävad kuskilt turritama või turgivad silma, mis on veel kõige hullem, eks ole. Me kindlasti seda ei taha, et see tekitaks nagu ülemäära ärritust silmale. Kunstripsmete puhul tavaliselt on ka, et kui esimest korda kanda, siis on natuke siuke veider, et silm on niivõrd selline tundlik ja õrn koht, et väheke siuke võõras on kohati isegi natukene raske on silme lahti teha. Need ei ole nagu väga sellised dramaatiliselt suured ripsmed, aga kui oleksid nad natuke vägevamad, siis jah, omast kogemusest jään, et esimene kord on üpris raske silmi lahti teha. Nüüd, kui siia jääb sellist lisaliimi, mida kui hästi siit näha on, siis see tuleks ära võtta. Seda paremini ta nagu siin silma peal nagu välja paistma jääb. Ja kui meil nüüd need ripsmed käes on, siis võime asuda siis liimi juurde, et selline liim on siin kaasas. Seda saab kasutada mitu korda, samamoodi nagu neid ripsmekki. Ja põhimõtteliselt, et siis seda avada, murrame ta lihtsalt katki, kerge sükse keerutusega. Ja saimegi siis selle liimi nüüd lahti. Ja et ta uuesti kasutada, siis ta tuleks kindlasti õhutihedalt kinni panna ja selleks lihtsalt keerata see teine ots ja korraks siia peale panna. Ja kuskile kõrvale ripsmeliimi juurde, ripsmete juurde. Kui me oleme nüüd seda pehmemaks teinud, siis ma näitan veel korra, et nagu ma ütlesin, neid saab uuesti kasutada. Ja selleks lihtsalt tõmbad nad silma pealt ära ja paned nad tagasi siis karpi selle kuju peale, kus nad olid, see ketta ümber.
aga et neid teinekord kasutada, siis tuleks need ära puhastada vanast liimist. Ja selleks ma võtan siit ripsmetest kinni. Niimoodi hästi ettevaatlikult, ma ei tea, kas on näha, nukin selle üleliigse liimi ära. See saab ilusti ribadena ära. Ja siis on meil see kuidas sellest nimetada, ripsme piir. See kinnitus on meil siis puhas. Kui see liim sinna koguneb, siis ta jah, nagu paistab välja. Me tahame, et oleks võrdlemisi ikkagi siuke läbipaistev ja loomulik. Me kanname natukene ripsmetuši silmadele. Mis tihtipeale õpetatakse, et tuleks kasutada kunstripsmeid puhta silmal, ei ole ripsmetuši seal eelnevalt peale kantud, aga siis jällegi ta võtab nagu silmalt selle intensiivsuse ära, selle sügavuse ja ta ei pruugi nii hästi nagu kunstripsmeid ja oma ripsmeid kokku sulanduda. Selleks mina tavaliselt panen enda töös ikkagi pigem ripsmetuši enne. Siis ma panen kunstripsmed peale ja vajadusel siis jälle ripsmetušiga hajutan kokku. Mida aga ripsmete puhul tasub silmas pidada on see, et enamasti kui on ripsmetušiga koos, siis ei pruugi neid saada uuesti kasutada. Et see on üks asi, mida tasub silmas pidada. Kõigepealt siis värmi ja ripsmed. Minul on siin Oriflame The One 5:1 ripsmetuš, mis hooldab, tihendab, pikendab, eraldab. Ja üldiselt on minu siuke üks lemmikumaid ripsmetuše. Näeb ta välja selline. Tal on siis plastikust aplikaator ja hästi siit näha on. Üks pool on lühemate harjastega, teine pool on pikemate harjastega. Lühemate harjastega pool tihendab ja pikematega pikendab. Ehk siis ma tavaliselt alustan, et ma selle lühema poolega, selle tihendavaga käin ripsmed läbi ja siis pärast siis pikendan selle teise otsaga. Mõistlik oleks välja mõõta enam-vähem, kas meil tuleks ka neid ripsmeid lõigata. Lihtsalt paigutan nad silma peale korraks. Tundub, et me saame hakkama. Panime liimi natukene käe seljale ja pintsetti tagumise otsaga. Kanname ta siis siia riba peale. Kindlasti tuleb jälgida, et ripsmete otstes oleks piisavalt liimi, et ta hästi kinni võtaks ja kui siia päheks, siis võivad otsad lahti lüüa. Kui liim on meil kleepuvaks muutunud, siis asetame nad võimalikult silma lähedale siia keskele. Nii. Ja setime otsad paika. Nii, ja nüüd kui oleme ühe silma paika saanud, siis tuleks panna teine. Ja mis ma mõtlesin, ma veel ütlen, et kui nüüd peaks juhtuma, et näiteks see riba on liiga pikk sinu silma jaoks, et ta ei pea olema päris sisenurgast kuni terve välisnurgani välja, et mõned silmad ongi väiksemad, siis tasub natukene teda trimmida. Ja põhimõtteliselt võtta siis lihtsalt nii palju, kui vaja on, mõõta mööda silma ära, kui pikk ta võiks olla. Ja siis lihtsalt väike nakskääridega ja lõigata ta lühemaks. Mida tasuks veel silmas pidada, et ma ei tea, kui vist siit näha on. Siit on näha seda ime tillukest juppi, mis on üle selle ripsme ääre. Ime pisikene osa, et selle tegelikult võib ka ära lõigata, et esiteks oleks lihtsam ripsmed paika saada pärast ja teiseks sellepärast, et ei oleks ohtu, et see hakkaks kuidagi koolduks näiteks
silma poole ja hakkab nagu ärritama silma. Et siis on selle võrra lihtsam, kui lõigata, siis võtta kuskilt täpselt niimoodi, et ikkagi siit ripsime selle väikse puntra äärest kohe. Jällegi samal põhjusel, et ei jääks mingid ribased torkima pärast. Nii, ja nüüd, kus mõlemad ripsmepaarid on peale pandud, siis võib veel lisada ühe kihi ripsmetuši, et nad siis omavahel rohkem kokku sulatada, sest antud ripsmed, mida ma kasutasin, olid pruunikad, natukene on siin ka otstes lillat, ma ei tea, kuidas ta siit näha on praegu, aga jah, on nad siis sellised ägedad, naturaalsed või naturaalsemad poolsed kunstripsmed ja ongi tänaseks kõik, et võite kindlasti telli, sest miks mitte, see on tasuta ja oled esimesena kursis, kui avaldame uue video ja anna alla kommentaaridesse teada, kui oleks veel tutoriale, mida näha sooviksid või mingeid tootearvustusi või lihtsalt soovid mulle komplimendi teha, kui hästi sobib see look minu habemega. Aga jah, ja jälgi meid ka mujal sotsiaalmeedias. Järgmise korrani, tšau!